Пирӗн республикӑра ҫиччӗмӗш ҫул Абилимпикс чемпионат иртет. Ку вӑл сывлӑхӗ хавшакрах вӗренекенсен ӑсталӑх тупӑшӑвӗ. Кӑҫал унта республикӑри 150 студент 24 енпе ӑмӑртаҫҫӗ. Конкурсра палӑрни ҫамрӑксем умӗнче мӗнле майсем уҫать? Надежда Александрова каласа кӑтартать. Повар ӗҫӗ тупӑшӑва республикӑра виҫҫӗмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал унта пилӗк студент ӑсталӑхне кӑтартать. Пурин те пӗр пек майсем. Конкурса хутшӑнакансен виҫӗ сехетре икӗ тӗрлӗ апат хатӗрлемелле. Пӗри ҫӗрулмипе сысна ашӗнчен пӗҫернӗ хуран кукли тата пулӑран вӗри апат. Ҫӗнӗлӗхсен йышӗнче карвинг компетенци. Унта хутшӑнакансен виҫӗ сехет ҫурӑра тӗрлӗ ҫимӗҫрен илемлӗ хурӑмсем ӑсталамалла тата калӑпӑшлӑ композици тумалла. Пиллӗк ача нумай вӑхӑт хатӗрленнӗ. Виҫӗ сехет те 30 минут хушшинче арбуз, манго, пекин капусти, дайкон илемлӗ касса композици пуҫтармалла. Компетенцире хавшак сывлӑхлӑ тата сусӑр ҫынсем хушшинчи чемпионатра пӗрремӗш хут кӑтартатпӑр. Экспертсем кашни хутшӑнаканӑн ӗҫне тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ, сӗтел ҫийӗн тирпейлӗхне, ҫимӗҫсене еплерех тасатнине тата ыттине те. Строительство тата хуҫалӑх техникумӗнче кӑҫал икӗ енпе тупӑшаҫҫӗ. 2021 ҫулта компетенция малярное дело хамӑр техникумра йӗркелеме шутларӑмӑр. Унтанпа вара пирӗн техникумра паянхи кун вунултӑ ача ҫав направленипе вӗренеҫҫӗ. Пур ачасене те хӑйсене кӑтартма шанӑҫ памалла. Вӗсен хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнма пӗлмелле. Ҫакӑ конкурс Обилимпикс вӗсене ҫав енчен пулӑшать. Маляр ӗҫӗ компетенцире вунӑ студент ӑмӑртать. Пӗрисем студентсем, тепӗр пиллӗкӗшӗ ӗҫлекен ҫамрӑксем. Кашнинех виҫӗ сехет уйӑрса параҫҫӗ. Кунта тӗрлӗ шайри маҫтӑрсем хутшӑнни тӳрех палӑрчӗ. Хӑвӑртлӑхӗпе те, ӗҫлес мелӗпе те. Студентсем ку компетенцие вырнаҫас тесе, ку компетенцире питӗ лайӑх вырӑнсем илес тесе эпир тренировочный заняти тепӗр кашни кун ку мастерскойӗнче пӗрле хатӗрленсе кашни ачипе ӗҫленӗ, кашни ачин майне тытса пырса, вӗрентсе пырса. Хӑш-пӗр ачисен Обой тепӗр ӗнтӗ вырӑсла шпаклер ҫыпӑҫтарма лайӑх пулать. Хӑш-пӗр ачисен шӗвӗ шпаклер планшет ҫине хурса пыма лайӑх пулать. Абилимпикс сусӑр тата сывлӑхӗ хавшак ҫамрӑксем валли питӗ пӗлтерӗшлӗ конкурс. Унта ҫӗнтерекенсем Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑва хутшӑнаҫҫӗ. Ӑсталӑхне ҫирӗплетнисем ҫӑмӑллӑнах ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.